Ég heiti Ástvar Brynjar Jónsson, ég er atvinnu fólfari og ég er sponsor á Innauða diskum, bestu diskum í heimi. Eða frisbeegolf. Það virkar rauninni bara nákvæmlega eins og golf, velleitt golf, nema í staðinn fyrir holur. Þá erum við með svona körfur sem að grípa diskana og diska sem eiga enda í körfunni sem fæstum köstum. Við erum með mismöndir diska í öll köst, rétti svo í golfinu, út með driver, putter og þetta. Við erum með driver, putter og midrins. Og þetta er sem við notum í sportinu. Hvernig ég byrjaði í sportinu, það er enda svolítið fyndið saga, þar kemur tölvuleikur við sögum. Ég spilaði PlayStation Move með tveim félögum mínum. Fyrir þá sem við ekki hvað það er, það er bara svona leikur eins og Nintendo Wii í PlayStation. Og í þeim leik var frisbeegolf. Og hérna, og mér fannst það geðvikt, okkur fannst það geðvikt félögum, við vorum alltaf að spila. Og svo kom einn vinur minn og sagði við mig að það væri svona völlur á Klambartúni, frisbeegolf, völlur, alvöru. Og við bara ákvæmum það að við ætlum að fara. Og fórum aldrei í rauninni sko, fórum tveim ára setjum til það og þá hitti ég Hauk sem er í dag stærsti hérna sölu aðili á diskum á Íslandi og hann er að sponsora mig og þar hitti ég hann og hann lét mig fá einn disk og ég kastaði á honum og ég er sem þess að stóð og teg eitt á Klambaratúni og kastaði á körfu 2 sem er þess að allt og langt sko og þá var ég bara strax hútt, bara svona síðan þá hef ég spilað leikur við á hverjum degi, það er hún 3 ár síðan. Yes, sir. Þegar ég byrja að spila, þá er svona stærsta nafni á markanum gaur sem heitir A.V. Jenkins, sem er 2009 heimsmeistari. Hann er svona svolítið mikill talsmaður fyrir frisbeegolf. Hann svona er í öllu svona vídeóum og hann er svona svaka mikill íþróttagaur og svona allir svaka formi. En í dag líti ég upp til gaur sem heitir Paul McBeth, sem er langbesti frisbeegolfari í heiminum í dag. Hann er fjórfaldur heimsmeistari og að mínum mati er hann bara einn besti íþróttamaður í heimi hvað hann skarar fram úr í sínu sporti. Skilu hvað ég meina? Þegar þú veist, í frisbeegolfi í dag, þá tapar hann ekkert sko. Og ef hann tapar, þá er hann bara því að hann er middur eða eitthvað skilu. Og mér langar að vera svona góður. Hann er kallaði McBeast. Hann er bara svo vélmenni, skilu. Hvað finnst mér skemmtilegast við fólfið? Það hlýtur náttúrulega bara að vera að keppa og að vinna mót. Það er sem að þræfa mig áfram og að hafa keppni og rauninni að tapa mótum líka. Þegar þetta er bara snýst fyrir mér, ég er náttúrulega bara ógeðislega keppnis mikill maður og hef alltaf verið og ég vil bara keppa og ég vil bara vinna og ef ég tapa þá verð ég bara ennþá brjálæri og verð bara ennþá betri fyrir vikið sko. Það finnst mér eiginlega skemmtilegast að keppa. Lokaorð, bara prófið frisbeegolf, þetta er fyrir alla, þú veist, 5 ára til 90 ára, það geta allir spilað þetta, ótrúlegt og sportur eitthvað sem þú finnur, ógeðslega gaman, bara komið og prófið, takk fyrir mig.
like a worn out recording of a favorite song. So while she lay there sleeping, I read the paper in bed, and in the personal columns there was this letter I read. If you like piña colada, my lady, I know that sounds kind of mean, but me and my old lady have fallen into the same old old routine. So I wrote to the paper, took out a personal ad, and though I'm nobody's poet, I thought it wasn't half bad. Þessi boga, raunverulega, í hendinni, og þá er hann stilltur alveg sér fyrir þeim, eins og þessi. Hann er stilltur nákvæmlega fyrir augunni mér og að ég drega langt og hann er þungur. Og svo verður fólk bara að vinna sér þá þann og þetta er, þú getur verið endalaust, þetta er ekkert sem að þú verður aldrei bara búin að ná tóknum. Þetta er þau verður þetta endalaust þetta alltaf. Ég byrja að stunda þetta reyndar, þegar ég hef alltaf áhuga. Og var búin að vera að skjóta á riflum og annan. En svo lenti ég á veikindum og ég lamaðist. Og það var 2011. Og var í hjólastól í 2 ár. Endurhæfingu. Og þetta er í sjálfum sér endurhæfing bara fyrir mig í liðinni. Þetta er að strekka bógan mjög erfitt fyrir bakið. Fá alla báðan þar afturinn. Og að labba eftir örófum. Við erum að skjóta.
Ég er reyndar það nýbyrjar, ég er búin að vera í þessu í 4-5 mánuði og þessi strákar sem eru hérna, náttúrulega út í heimi, þá eru það eru meistararnir sem eru þar, ef náttúrulega það er ótrúlegt að horfa það að skjóta. Og hérna við á Íslandi, þetta er að komast að það fatt inn að þeir eru alveg að fleiða þessi strákar sem eru bestir hérna. Eigendurfingur hérna, Guðjón, og svo eru tveir strákar aðrir, Kissi og Danni. Þetta eru strákar sem eru að skjóta alveg óbóðslega vel. Þannig að maður getur gerna þeim bara að horta upp til allra sem að, veist, mann finnst maður að vera. Veist, það er allir alveg ótrúlega góðið sem eru búin að stunda því einhver. Þeir eru bara búin að stunda því einhver á. Og svo allur menn úti þá eru þessi strákar sem eru búin að vera. Veist, það er mikilvæg að sjá þá skjóta. Það er þegar við erum að leika okkur einhverjum stóru skýðum þá eru þeir að leika sér á bara alfa og punktum. Í búnaði, frumlega. Það eru frá sveigbúum upp í langbúða og svo er það það sem vinnur eins og myndum kalla hefbundubúðar sem að líti út eins og búðar og svo er það út í þessa keppnis sem eru þær eru reyndar líka keppnisbúðar náttúrulega sem svo. Og það er búnaðurinn frá því að vera venjulegur og svo er þetta bæta við sigti og það bætist alltaf við ballastangir, þú veist, ef að fólk er að fíla sem sagt að bæta allir sem hlutu við og það er ballastangir gera það verkum að það náttúrulega vera góðum stöðurinn. Sirti gerir það nákvæmari og svo er þetta færi sem út í svona. Þetta er það sem maður kallast trissugói. Ég veit bara allar fyrst að prófa. Þetta er íþrótt sem er á rosalega upplegð hérna á Íslandi. Ekki prófa kinnana af þessu leiti. En þetta er bara, ég veit allar fyrst að prófa. Það er komað niður þér og þá sér fólk svona hvað erum að vera. Run the red, pum pum, nani nani happy. Run.
heiti Egill Orri Friðriksson og að vera 20 ára. Ég byrjaði að stunda þessi íþrótt af því að frændi mér voru að klifra og kynnti mér fyrir klifri og þetta er bara mjög skemmtileg íþrótt. Ég byrjaði að stunda þessa íþrótt fyrir svona cirka bát 67 árum síðan. Það er allt mjög skemmtilegt því þessi íþrótt. Það er félagsskapurinn, bara leiðirnar, klifra út í náttúrunni, allt saman. Jú, það eru klifrar utan úr heimi sem eru meðal annars Chris Sharma sem er einn af betri klifrarum. Síðan er það Sasha Dikillian, held ég. Já. Bara endilega prófa þessa íþrótt, þetta er mjög skemmtileg íþrótt fyrir allan aldur, konur og kalla, alveg saman hvað. Mér út að halda örlögin valda því mörgum á ég. Ég heiti Egill Laundin Hjörðisarsson. Ég er þjálfar í Mjölni og er í keppnisliðinni í Mjölni. Það er gömur sagóni Guð er mig. Og til að segja kannski hvað það er, það er einfalt að segja Íslandingum bara það sem Gunnar Nelson gerir. Þetta er svona, þetta er blandað af öllu, við erum að þú ert að boxa, þú ert að kickboxa, þú ert að glíma. Og það eru höggleif, það er kannski það sem skilur frá bara hefðbundna glímu og MMA. Mér langaði bara að það skildi koma til þess að kunna slást, sko, það var ekkert meira. Bara einhver alltaf ráðast á mig, ég geti værið mig, það var svona hugmyndin. Ég byrjaði að stunda box
og út frá því fer ég að æfa glímu og svona, ég fer yfir í MMA kannski í byrjun árs 2013, mitt árs 2013. Það erlega bara, þú getur alltaf lært af öllum. Einhvern veginn, það skiptir ekki máli hvort þú sért með hvítbelti eða svartbelti. Það er alltaf hægt að skoða tæknina betur og komast að einhver nýjum hlutum. Og það er svona mikið einhvern veginn félagslíf, það er enginn að reyna að vinna neitt hérna. Þú veist, ég kem ekki á æfingu og verð brjálaður þegar ég þarf að tappa út eða eitthvað svoleiðis. Ég fer þá frekar bara að spyrka öðru sem vann mig, hvað gerðu og fer að hugsa hvernig ég get þá fyrirbyggt það sem að gerði aftur. Já, allir maður er ekki að segja Gunni. Það er svona kannski Gunni og Jónveðar. Jónveðar er einn af yfirþjálfarum og stofnendunum við Nelly. Hann er svolítið flottur solid gaus og maður lítur alveg upp til hans og svo Gunni er að gera náttúrulega frábær hlut í íþróttinu og svo brautir eða þeirn á Íslandi og það er ekki eiginlega hægt að gera annað en að lítur svolítið upp til hans. Já, bara gaman að fá okkur þetta niður þeir. Það er alltaf skemmtilegt að þegar fólk eru að koma og prófa og reyna að kynnast íþróttinu og það er alltaf fullt af fólkið sem er tilbúið að hjálpa til að kynna þetta sko. Þetta er kveðjan mín. Ég mun ganga á þessum vegi. Uns lífsins dagur þín. Já, ég mun ganga á þessum vegi. Uns lífsins dagur þín.